Ya Habibi, ya Muhammad. Beberesih lah. Lalu di antaranya adalah berziarah ke makam wali. Jadi tirakatnya akan kita laksanakan pada malam 19, malam 19 Sya'ban. Jadi malam esok, malam 15 leh, malam Kamis, nah, malam 16, Jumat 17, Sabtu 18, malam Minggu, malam 19 Sya'ban. Jadi kita akan ziarah ke kubur, ke makamnya wali. Di antaranya ke Basirih. Kita akan ziarah ke Basirih. Selesai ke Basirih, kalau ada diberi kesempatan oleh Allah dan diberi kemudahan, kita akan ziarah ke Guru Juhdi. Nah, apabila tidak, mungkin langsung berziarah ke Kelampayan. Setelah di Kelampayan, balik berziarah lagi ke kubur kuitan Abah Guru Sekumpul, Al-Arif Billah Haji Abdul Ghani. Nah, Haji Abdul Ghani. Ya, memang sidin ini di waktu hidup belum sempat beribadah haji nang secara syar'i lawan jasad sidin. Namun Abah Guru ketika sidin menunaikan ibadah haji, sidin membadalkan haji abah sidin itu kepada seorang guru besar dan wali Allah Subhanahu wa Ta'ala nang ada di Makkatul Mukarramah. Karena abah sidin ini kan orang nang sangat, sangat apa bahasa anu tuh, wali mulai anum sidin tuh sudah. Jadi memang paling banyak mengajarkan ilmu tauhid itulah, itu abah sidin nang paling utama mendidik sidin tuh. Jadi kita berziarah ke sana ada sidin. Nah, imbah nitu hanyar kita ziarah ke Sekumpul, ke Abah Guru Sekumpul. Setelah itu bulikan. Nah, untuk perjalanan ini bisa berjalan dengan baik dan teratur, serta semoga diselamatkan oleh Allah dalam perjalanannya, maka insya Allah guru meminta pengawal dari kepolisian untuk mengawal perjalanan ziarah ini. Nah, agar perjalanan mobil tuh kada nang kaya tahun tadi kan ada nang hus, belajuan, hus, hus. Nah, itu nang maksud guru jangan itu nah. Niat kita kan handak anu, kada handak belalajuan, kada. Artinya menggiring mobil pengawal aja supaya lebih anu. Nah, jadi tahun ini malam Minggu itu imbah maghrib kawa besusun sudah di muka pesantren itu nah. Jadi susun aja motor tuh sepanjang ke mana kah. Nah, jadi kena ulun imbah tuntung pengajian di Ibnur, Masjid Ibnur Angsau. Nah, Isya bulik tuntung pengajian kayak ini nah, langsung aja berangkat kita. Nah, harapan guru jangan mengikuti tirakat ziarah ini dengan pakai kendaraan, jangan. Mun kada bisi motor, umpat nang bisi motor tadi nah. Mun ada nang hakun membuat ha. Mun kada. Dipapalaakan bisi motor ni tak. Jangan dibawa begawi aja, dibawa becari aja, dibawa belaur aja rugi jua. Lah, kini supaya jadi saksi kini di akhirat. Ha. Artinya nih motor sampai aja ziarah ke makam wali nah ini tadi nah. Nah, jadi nang bisi motor, nang kada bisi motor ya umpat nang bawa motor gitu nah. Kalau inya bakandaraan khawatir kalau sakit parut kan malam sung angin. Nah, untuk makanan jangan besangu duit kalau kada ada warung. Baik besangu mulai rumah, lapat kah, ini telah hintalu jaruk kah, hintalu kah banyakin itu. Inya mun mulai sini busur aja kada telapar lagi masih. Sudah jam 12 tuh kena. Nah, bepikiran cari kenapa kita tija kada buang apa-apa tadi. Lapar parut. Kopi itu nah, itu nah dibawa. Kalau banyu nang ini dibawa, bah. Kalau gambung parut jam 12 minum banyu putih. Jadi ada kalau nang titikuan nang tahan panas itu nah, nah itu dibawa. Ini minum ada kan. Karena diperkirakan kalau tahun tadi kita baliknya ke sini orang mengaji subuh. Ngaji subuh. Jadi pas tuntung ziarah, isya berjamaah, subuh berjamaah. Nah, ini nang mantap nih. Nah, nang mantap tu kawa isya berjamaah, subuh berjamaah. Nabi nang bagi nang handak umpat jua, nah, amun nang kada kawa ti kada ai. Nang handak umpat. Bah, aku kada kawa aja. Pertama faktor umur. Nang kadua kada bisa, malam kada guring, nah, ayu ai. Kada papa. Mohon doa aja moga salamat dalam perjalanan, tetap didoakan jua. Sabarataan nang kada umpat ni didoakan aja jua. Dan salamatan kita barataan, hajat kita dikabulakan barataan oleh Allah. Barakat kita baziarah ka kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizil Alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu, abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini di bulan Sya'ban yang mulia ini kita ditakdirkan Allah kembali berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid, yang mana sama-sama pula insyaallah di dalam iktikaf kita ini kita sama-sama ngaji, belajar, menuntut akan ilmu, yang salah satu ilmu difardukan Allah untuk belajar yaitu ilmu syariah, ilmu fikih. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Hukum tarikus salah. Nah, hukum orang nang meninggalkan sembahyang fardu. Orang yang meninggalkan salat fardu atau sembahyang fardu. Siapa-siapa meninggalkan sembahyang serta tiada mengakui dengan wajibnya hukumnya sembahyang itu, maka orang ini dihukumkan murtad. Jadi bila urang tu meninggalkan sembahyang, sembahyang fardu nih, imma sembahyang juhur, sembahyang asar, sembahyang maghrib, sembahyang isya, sembahyang subuh, inya meninggalkan sembahyang fardu ini dan ia menganggap, ia mengakui bahwa sembahyang juhur, sembahyang asar, sembahyang maghrib, sembahyang isya, sembahyang subuh itu kada wajib bagi inya, maka hukumnya ketika itu orang ini menjadi murtad. Seketika itu jua orang ini langsung jadi murtad. Dan jika ia meninggalkannya sembahyang itu karena malas, ujar bahasa Banjar, koler. Ulun ja kada sembahyang ni koler banar am, kada nang, nah, kada mengakui bahwasanya sembahyang nang lima waktu ini kada wajib. Tahu ai wajib, tapi koler atau aur sibuk macam-macam ai gawian sehingga kada handak sembahyang. Nah, inya tidak melakukan sembahyang ini karena malas saja, tetapi ia tetap mengakui akan kewajibannya, maka orang ini, orang nang kaya ini nih, orang nang malas sembahyang ini sunnah disuruh taubat. Nah. Sunnah kita nih nang malihat nih disuruh taubat. Ayo sesambahyang udah. Taubat-taubat, sudah ampih-ampih, sudah kada sembahyang nih. Itu sunnah kita menyuruhakan urang kaya itu. Nah. Kalau bagi orang nang wajib kita nafkahi, hukumnya wajib, kadanya sunnah lagi. Bini, laki. Amun bini kan lawan laki maingati haja, tapi amun laki mangajari, mendidik, menyuruh. Apa ikam kada sembahyang? Aur banar kah, sibuk banar kah, sehingga ikam kada sembahyang? Ayu sembahyang. Tinggalakan dulu gawian nang ada nih. Kaitu mestinya kita jadi laki. Biar kita nih panyambahyang, paibadah, Quran hafal, bini kada sembahyang, lantaran kamu kada manyuruh inya sembahyang, neraka aja tuh kena. Bedahulu pada bini masuk neraka. Apalagi kitanya kada sembahyang, bini kita kada sembahyang, napa pang tadua? Anak kita kada sembahyang, jadi ngapa rumah kita, rumah tangga kita nih jadi apa? Kada bakal jadi nang disebut oleh Nabi, "Baiti jannati," rumahku tuh surgaku, kada bakal. Kenapa bisa demikian? Karena salat ini adalah cahaya rumah. Salat ini menjadikan tempat itu menjadi indah, menjadikan tempat nang disembahyangi tadi menjadi laksana surga. Maka urang sembahyang tuh urang nang dapat surga. Surga kenikmatan bersama dengan Allah. Maka sembahyang itu mi'rajul mukminin, mi'rajnya orang beriman, naiknya orang beriman Bertemunya orang yang beriman itu dengan Allah itu sembahyang. Dimapa handak bahagia kita, dimapa handak tenang, dimapa handak harmonis kalau kita kada sembahyang. Suruh untuk betaubat. Mun inya kada mau betaubat, wajib membunuhnya. Tapi itu di negara nang bahukumkan hukum Islam. Mun negara kada bahukum Islam, kada. Nah. Jadi ada pengecualian masih. Nah. Mun sudah nang kaini, matinya. Nah, misalnya tadi disuruh taubat kada mau, nah, dibunuh. Nah, imbah dibunuh, tatap aja pang masih, nah, wajib hukumnya seperti, nah, dimandii, dikapani, disembahyangakan, ditanam di kuburan-kuburan orang Islam. Nang kaya ini hukumnya, kaya ini nih hukumnya, artinya nang disuruh betaubat kada mau, dihadang-hadang tatap, lalu dibunuh. Ini nang hukumnya bagi orang nang meninggalkan sembahyang fardu sawaktu. Sawaktu. Mun saharian 24 jam, itu lima waktu ngarannya. Juhur, asar, magrib, isya, subuh. Sawaktu aja inya kada sembahyang. Misal, inya kada sembahyang juhur. Apalagi kalima-limanya. Nah, ini apabila negara itu, benua itu lah berasaskan hukum Islam. Artinya napa? Urang nang kada sembahyang nitu, nang disuruh taubat nitu kada mau, halal darahnya. Tahu lah? Halal darahnya. Darahnya orang kada sembahyang tuh halal. Sangking kedudukan sembahyang itu di atas segala-galanya, maka kita kada boleh meringan-ringankan, maabaikan kewajiban sembahyang. Biar haja bagawi kada kaya urang. Nah, kita kada jadi pegawai, kita kada jadi pejabat, kita kada jadi orang berpangkat, tapi sembahyang. Ini lebih mulia daripada orang bisi harta belimbung, ujar orang Banjar, begunung bisi harta. Motor baratus, amas bekilo, tapi kada sembahyang. Kadada artinya kasugihan ini. Nah, berarti bernilai sembahyang kalo? Nilainya di mata Allah. Ujar Nabi, dunia ini ada nilainya sahalar samut. Sahalar samut tuh dunia ini ada nilainya di sisi Allah. Niscaya, ujar Nabi, Allah kada izinkan orang kafir untuk menikmati dunia ini walaupun secuil aja. Allah kada izinkan. Artinya, munnya ada nilainya tuh dunia ini di sisi Allah, Allah unjuk lawan orang mukmin barataan, orang nang taat barataan. Itu ada nilainya. Tapi karena dunia ini kada ada nilainya di sisi Allah, maka amun kita tuh asik lawan dunia, tatinggal sembahyang, nih asik lawan nang kada ada nilainya di sisi Allah. Maka penting kita tahu, orang mati su'ul khatimah itu ada tiga tingkatannya. Pertama, su'ul khatimah akbar, terbesar ini. Ini abada di dalam neraka. Artinya tarus-tarusan orang ini kada bakaluaran di neraka. Orang nang matinya kada membawa iman dan Islam. Matinya kada baiman, matinya kada dalam membawa Islam. Murtad misalnya. Ya, urang kafir nang kalihatan tu, nah, kayaknya kafir tu ada kafir jali leh. Nah, nang nampak, nah, kelihatan banar sudah inya kada maakui, nah, Allah sebagai Tuhan. Nah, orang nang kaya ini bila inya mati kada mambawa iman, kada mambawa Islam, maka hukumnya orang nang kaya ini tingkatan su'ul khatimah nomor satu. Kada bakaluaran di neraka nini. Nang kadua, ada orang mati su'ul khatimah itu dalam keadaan memperbuat perbuatan maksiat kepada Allah. Inya ni manggawi dusa ganal, mati. Contoh, misalnya urang ini maminum minuman khamar, mengkonsumsi lah narkotika, mabuk, sakau, overdosis, mati, taliung matinya misalnya. Atau orang ini bazina, mati di atas parut, atau ketikanya bazina, atau waktu pamainan basaung ayam, mati, atau waktu baguplah, bakio, plak, nah, harus badadu kaya ini nah, plak, dia maandak duitnya, andak 100.000, rabah, mati. Ini mati su'ul khatimah. Ini ngarannya su'ul khatimah peringkat dua. Apabila inya matinya masih membawa iman, membawa Islam, maka kada saumuran inya di dalam neraka. Karena imannya ada, kaluar jua tu kena pacang dalam neraka. Nah, lalu guru, kayapa urang mati bagantung, ujar? Mati bunuh diri. Kayapa nih urang mati bunuh diri? Apabila orang nang mati bunuh diri tadi menganggap bahwasanya bunuh diri itu boleh, maka hukumnya murtad. Bila inya murtad, bunuh diri nitu mati kafir, abada di neraka. Tapi inya, apabila inya ni maanggap bahwasanya bunuh diri ini lah kada diperintahkan, dilarang oleh Allah, cuma aku ni kadada jalan lagi ja hidup, kadada lagi lah merasakan bahwasanya ada kebaikan setelah ini, putus asa ti pang. Cuma tahu ai bunuh diri itu kada boleh. Bagantung inya, minum Baygon inya, macam-macam inya nih, supaya inya mati, bacabur ka sungai, batajun mulai atas gunung, batajun mulai atas pohon, mati. Tapi inya kada membenarkan hatinya tuh. Unda kada membenarkan kada inya bunuh diri itu boleh. Hatinya nih. Tapi ngaran putus asa sudah, dabau, mati, bagantung. Napa nih? Apa hukumnya? Su'ul khatimah peringkat dua. Wajib masih dimandii, wajib masih dikapani, wajib masih disambahyangakan, kuburakan. Berarti antara inya lawan Tuhan ini hatinya tuh. Selama KTP-nya Islam, ya kah? Berarti kita disuruh melihat zahirnya aja. Kalau zahirnya orang Islam masih, kartu keluarganya Islam, KTP-nya Islam, walaupun nya kada basambahyangan seumur hidup, sarahnya, itu urusan inya lawan Tuhan. Tapi kaya itu tadi, tingkatan sembahyang nang sangat luar biasa di sisi Allah. Sakali ja kada sembahyang, disuruh bertaubat. Kada mau kada bertobat. Sawaktu kada sembahyang, tatap inya kada hakun bertaubat. Napa? Dalam hukum nang berasaskan Islam, dibunuh. Kenapa? Urang kada sembahyang halal darahnya. Jadi jangan mau mati bunuh diri, enggak kena umpat, jangan apa nih gantian. Oh, ini. Itu antara si arwah dengan Allah. Bila inya menganggap itu lah kebolehan, kada dilarang, boleh jinya bunuh diri nitu. Nah, murtad urangnya. Nah, itu antara inya lawan Allah. Paham lah? Ngarti kah? Ini bukan mambulihakan bagantung bunuh diri, cuma perilaku kita sebagai nang hidup kaya apa menyikapi orang nang kaya ini. Haratannya nyamanannya bajinah, berselingkuh, mati. Napa habar? Su'ul khatimah. Haratan bajudi, mati. Su'ul khatimah. Haratan mancuntan, mati. Su'ul khatimah. Su'ul khatimah peringkat ketiga adalah su'ul khatimah di ketika seseorang itu tidak melakukan perbuatan ibadah kepada Allah. Inya menggawi gawian dunia. Di waktu menggawi gawian dunia, bemaksiat kada, tapi menggawi gawian dunia. Nya gawian tu ada gawian dunia, ada gawian akhirat. Mati inya, ngapa ya? Macam-macam ai. Waktu main bola, mana besalawar handap, ada nang besimpakan aja. Main bola, lah, aurat tabuka, lintuhut tabuka. Main nang apa kah? Main badminton kah, main anu, nang pendeknya auratnya tabuka mulai sini. Nang gawi dunia nih kalau adalah gawi dunia nah. Atau lagi asikannya bakabun nah, menyasak, mati. Munnya garing mati tu bagus. Nya bila kita tu garing tu kaparat, kaparat lawan di kita. Bila anak kita itu garing nang kada badosa, anak tu balum balik lagi. Anak kita tu balum balik, cucu kita tu balum balik. Tahu balum balik? Balum ditaklif kewajiban sembahyang, puasa. Garing, ini kaparat abah umanya. Kaparat abah umanya. Ngapa gawianmu? Introspeksi dirimu, dusa apa nang kulakukan sehingga anakku nang menanggung sakit kaya ini. Zalim kada kita lawan anak? Uyuh anak, garing anak, baimpus anak, opname anak. Kada intat-intat nang kuitan, asa kada bersalah lawan Tuhan. Inya berdosa kada? Maka ini jadi pelajaran bagi orang tua. Eh, abah umanya, ujar Tuhan, ikam bisi anak, nang ikam sayang, nang ikam cinta, tidak ada dosa baginya itu bagiku, ujar Tuhan. Tapi karena ikam nang menggawi dosa, maka kujadikan ini kafarat bagi ikam, nang kipuh ikam menggaduhinya. Ya kah? Nang kipuh siapa ya? Abah umanya jua. Kada kawa guring, macam-macam, duit habis. Jadi jangan menyalahkan nang apa, anu ini apa. Salah sorang toh, dosa sorang toh, mati anakku ni garing, mati cucuku garing nih. Husnul khatimah itu pun tiga tingkatan. Pertama, orang nang man akhiru kalamih la ilaha illallah, ujar Nabi, dakhalal jannah. Siapa akhir ucapan hidupnya la ilaha illallah, mati. Ini husnul khatimah peringkat pertama ngarannya. Ada jua husnul khatimah peringkat kedua, matinya dalam baibadah. Contoh kayak kita nih. Nah, rabah sidin. Nggak kita nih, ada nang rabah misalnya. Mati di masjid. Mati dalam menuntut ilmu. Ini mati husnul khatimah. Waktu anu nih, waktu baamal-amal kebaikan, waktu baca Quran, mati. Waktu sembahyang, mati. Ini waktu nang baik tarus nih. Ada nang sembahyang Jumat, nah, rabah sidin, mati. Itu mati husnul khatimah, tapi peringkat dua. Mati husnul khatimah peringkat ketiga, napa? Nang matinya inya itu tadi di dalam manggawi gawian dunia, tapi inya mati membawa iman dan Islam. Husnul khatimah jua. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Ini yang kita harap. Nang kita harapakan banar tuh. Nah, kalau pang kita baharap sugih jadi miliarder, kada usah baharap nang kaya itu, baharap mati husnul khatimah aja. Mati husnul khatimah. Kadada pemberian Tuhan nang lebih baik lawan di kita tuh selain pada mati husnul khatimah. Ya tadi biar diberi harta saduniaan nih, harta ikam diberi oleh Tuhan, tapi dimatiakan su'ul khatimah, ya tu buruk jahat aja masih unik. Nah, lalu kita disuruh mencari, menuntut, menggawi asbab supaya maraih husnul khatimah. Dimapa? Supaya kawa kita mati husnul khatimah. Gawian-gawian nang mahasilakan husnul khatimah. Dan jika ia meninggalkan sembahyang juhur, tidak dibunuh sebelum tenggelam matahari. Inya sembahyang juhur tuh. Nah, inya tinggalakan, kada kawa dipadahakan inya nitu meninggalakan juhur mun kada magrib masuk. Nah, kaytu tah. Nah. Wallahu alam bisawab. Ingat sini aja dulu. Bapak Ibu, ada yang bertanya silahkan. Ada? Ada Bapak Ibu? Kalau tidak ada, sebelum diakhiri pengajian ini, guru meminta ampun, minta maaf lawan pian barataan atas nama keluarga besar guru, istri guru, anak-anak guru, dan para orang-orang nang ikut beserta guru di dalam mengurus Yayasan Pondok Pesantren Baitul Quran Nur Muhibbin, dan para dewan guru, para asatidzah nang mengajar di Pondok Pesantren Nur Muhibbin, dan para santri, nah, santriwati Baitul Quran Nur Muhibbin, minta ampun maaf lawan pian barataan apabila selama di dalam kehidupan kita ini ada terjadi kehilapan, kesalahan, baik nang disengaja ataupun nang tidak disengaja. Mohon diampuni, dimaafi. Sebaliknya, apabila pian ada kesalahan kepada kami, kami sebelum pian meminta maaf sudah mengampuni dan memaafi, karena tidak ada hak bagi kita untuk tidak memaafi kesalahan orang lain. Karena insya Allah malam besok bertepatan pada malam separuh bulan Sya'ban atau malam nisfu Sya'ban, maka kita dianjurkan menurut pendapat ulama yang saleh, nang diperpegangi, yaitu kita dianjurkan untuk menghidupkan malam separuh bulan Sya'ban atau malam nisfu Sya'ban dengan ibadah. Di antaranya susunan ibadah itu, para ulama mengaturakan, menyusunakan, kita tinggal melaksanakannya aja. Kada perlu lagi mencari dalil ini dan itunya. Nah, sudah aja dikisah ke bahari lah, dikisahkan penjelasan-penjelasannya oleh para ulama. Tinggal kita pelaksanaannya aja. Jadi malam isuk handak maghrib bakumpulan di masjid. Masjid sini kah lah, hidupkan masjid. Wa may yu'azzim sya'airallah fahuwa min taqwal qulub. Siapa nang membesarkan, artinya memakmurkan, nah, memakmurkan masyairallah, itu syiar-syiar agama Allah. Salah satunya syiar agama Allah adalah memakmurkan masjid bisalah, nah, dengan sembahyang bil jamaah atau dengan beramalan-amalan, nah, ibadah di dalam masjid. Fahuwa min taqwal qulub, itulah daripada ketakwaan hati seseorang. Nah, bila urang tu pina kulir lah mahidupakan masjid ini nih, itu tandanya hatinya kada takwa. Tanda hati takwa itu mau memakmurkan masjid. Maka malam besok sebelum maghrib berkumpul sembahyang maghrib berjamaah. Ya, berjamaah sembahyang maghrib. Sesudah sembahyang maghrib, sembahyang ba'diyah maghrib. Sekali lagi guru tekankan, apabila pian masih kada tabayari hutang sembahyang fardu, nah, sembahyang fardu aja. Berarti pang malam isuk apa? Umpat ha jua. Nah, urang sembahyang sunat taubat, pian sembahyang mangqadha kada subuh. Urang sembahyang sunat hajat, pian sembahyang mangqadha subuh. Biar ha gerakannya pina sama jua. Kisah baimaman. Padahal mangqadha. Nah, itu lebih baik ketimbang pian sembahyang sunat taubat, sembahyang sunat hajat, tapi salat fardu kada tabayar. Ya. Lebih baik pian sembahyang isya empat rakaat nang kada tabayar, nang kada tagawi di waktu dahulu, ketimbang pian melakukan sembahyang sunat tasbih. Nah, jadi ngumpul aja jua untuk memakmurkan masjid. Nah, jadi imbah isya, imbah maghrib itu tuntung membaca, tuntung sembahyang sunat taubat, sembahyang sunat hajat. Tapi jangan kada digawi pulang ba'diyah maghribnya. Karena ba'diyah maghrib itu tidak ada menyamai sembahyang sunat daripada kemuliaannya, daripada sembahyang, nah, sunnah-sunnah lainnya. Kaya itu jua kena ba'diyah isya dua rakaat nitu jangan ditinggal sebelum sembahyang sunat tasbih. Nah, tuntung ba'diyah maghrib, tuntung salat taubat, tuntung sembahyang hajat, ambil Yasin. Sama-sama dipimpin nanti oleh seorang imam di dalam baamalan itu. Napa nih baca? Yasin. Niatnya lain-lain tuh. Tiga macam niatnya, tiga perkara. Salah satunya adalah niat meminta panjangakan umur di dalam taat ibadah kepada Allah. Barakat surah Yasin nang dibaca. Nah, itu tiga kali membaca Yasin, niatnya beda-beda. Tuntung baca Yasin, isya tuh, sembahyang isya berjamaah. Tuntung baisya, ba'diyah isya. Imbah ba'diyah isya, hanyar sembahyang sunat tasbih. Empat rakaat, dua kali salam. Memang talawas, nang kada tabiasa, asa panat pang. Nah, rukuknya baca tasbih 10, iktidalnya 10, sujudnya 10, duduk antara dua sujud 10, sujud kedua 10, 10 kali membaca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Di dalam badiri ini salawi membacanya. Nah, han, jumlah sarakaat itu 75 kali baca tasbih. Dua rakaat berarti 150. Empat rakaat berarti 300 kali tasbih. Nah, itu. Nah, imbah tuntung sembahyang sunat tasbih itu, ai ja nang baamalan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tasbih Nabi Yunus tu lah. Baca aja. Salawat, istighfar, doa-doa nang lain. Ada susunannya sudah. Lah, ses ada kalo. Nah, itu dikopikan kena dibagiakan nang handak menghidupkan malam nisfu Sya'ban. Di masjid dulu. Nah, tuntung kena di rumah. Melanjutkan wirid-wiridnya sampai ke subuh mun kawa. Nah, subuh kena sembahyang berjamaah pulang. Nah, karena mun kita tuh lah sembahyang isya berjamaah, itu laksana orang menghidupkan malam separuh. Kita sembahyang isya berjamaah tadi. Nah, itu urang nang kada sembahyang isya, kada sembahyang isya berjamaah nih, sembahyang isya jua tapi kada berjamaah. Baibadah inya imbah tuntung sembahyang isya kada berjamaah tadi saparuh malam. Artinya mulai jam berapa? Mulai jam 8 sapanggal malam tuh sampai jam berapa? Sampai jam 1 misalnya. Nah, dengan ada misalnya sis sembahyang isya berjamaah, imbah tuntung baisya sis ini guring, kada baibadah, kada sampai jam 1 kada. Ini masih mulia sis, masih banyak pahala sis ini nih. Nah, siapa nang sembahyang subuh berjamaah, pulang isya tadi berjamaah, subuh berjamaah, maka inya sama baibadah di waktu malam samalaman suntuk. Samalaman suntuk. Ini baamalan malam nisfu Sa'ban, sembahyang isyanya kada berjamaah, subuhnya kada berjamaah, masih alah lawan urang nang mahidupakan malam nisfu Sa'ban dengan sembahyang isya berjamaah haja, sembahyang subuh berjamaah. Nitu pang jadinya aku kawa mahidupakan malam nisfu Sa'ban, masih hebat urang ini nih. Katimbang nang baamalan samalaman suntuk, tapi sembahyang isya kada berjamaah, sembahyang subuh kada berjamaah. Nah, makanya penting banar ya kalo. Jangan sembahyang subuh di rumah, berjamaah. Andai jua memang harus berjamaah di rumah dua laki bini. Kada taka masjid tuh misalnya. Paham lah? Supaya jangan ketipu. Ini kisahnya mama yang malakan betasbih, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Beribu-ribu kali. Harus sakalinya subuh kada terjamaah. Rugi nih. Paham? Nah, ini nah. Kemudian ajakan kebaikan kedua selanjutnya adalah mengenai, insya Allah, setiap tahun di pengajian kita di Pondok Pesantren Nurul Muhibbin itu diadakan tirakat, tirakat Ramadan. Jadi tirakah Ramadan ini sudah menjadi kebiasaan bagi kita. Nah, untuk menyambut bulan Ramadan nang mulia, kita mengadakan ziarah ke kuburnya para wali. Nah, jadi kaina akan dilaksanakan tirakat ziarah kubur para wali ini bertepatan pada malam Minggu. Malam Minggu yang akan datang ini atau bertepatan pada malam 19 Sa'ban ini. Jadi malam Minggu ini imbah Isya kita langsung berangkat menuju, nah, ke Basirih, ke Kubah Basirih. Nah, Habib Basirih. Setelah itu, bila diberi kesempatan, kita akan berziarah ke, nah, makam Guru Juhdi, kubur Guru Juhdi. Bila kada diberi kesempatan dan waktu, kita langsung menuju Pelampaian, Kelampaian, Datu Kelampaian. Nah, setelah sampai di Datu Kelampaian ziarah, balik lagi. Ke mana ziarahnya? Ke makam, ke kuburan, nah, orang tuanya abah guru kita sekumpul, Al Arif Billah Haji Abdul Ghani. Itu di mana? Di seberang Masjid Al Karamah Martapura. Ada seberangan masjid tuh. Itu ngarannya Keraton. Ada langgar Keraton, belok kiri sedikit. Nah, sampai di kubahnya ayah abah guru Sekumpul. Nah, tuntung di situ kita langsung ke Sekumpul. Nah, di Sekumpul, setelah ziarah di Sekumpul, silahkan pulang bulik ke Tanah Laut. Biasanya tahun dulu kita balik ke sini pas, nah, mendekati ajan subuh. Orang sudah ngaji, nah, kemudian, nah, sampai kita di sini kada lawas ajan. Salat subuh dulu. Nah, baru handak istirahat tidur, silahkan. Nah, itu tahun tadi. Jadi tahun ini kita akan adakan lagi perjalanan ziarah ke makam para wali yang ada di Banjarmasin dan Martapura. Nah, selanjutnya guru hanya menghimbau kepada bapak ibu nang handak ikut, harapan guru jangan pakai kendaraan. Kalau pakai kendaraan ban dua, itu khawatir sakit parut karena perjalanannya malam. Jadi mun pengen pakai mobil, mobil nang tertutup, jangan pakai pickup, sama aja jua pada masuk angin. Nah, jadi berkumpulnya sesudah maghrib itu disusun nanti mobil di depan pesantren dan di pinggir jalan. Kalau tahun tadi sampai 70 buah mobil, tahun ini bisa ratusan ini. Nah, jadi susun dulu mobil. Nanti setelah Isya, guru datang pengajian di Masjid Ibnur. Nah, Pelaihari langsung berangkat. Mungkin 8.30 kita sudah. Nah, check in sudah berangkat, check out. Nah, jadi dari terus langsung ke Basirih. Ya, langsung ke Basirih. Nanti langsung pulang ke, nah, apabila kada sempat ke wadah Guru Judi, ya langsung ke Martapura. Nah, ke Kalampayan. Nah, itu aja ajakan kebaikan dari guru kepada Bapak Ibu sekalian, saudara-saudara sekalian nang handak ikut berziarah, monggo, semoga batin kita, hati kita diberi kelembutan oleh Allah. Hati kita, batin kita diberi ketenangan oleh Allah. Hidup kita dimudahkan oleh Allah dan semoga akhir hidup kita pun dimatikan oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillah. Ya.